Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 1 tarík August 2020, cónibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Kurbani gorur bazaror zoriya manúic zoma óiye hoiyé Mongdot. Cílhalir mazé mari félaiyé dé moraré tuai faiyé Thattir gañrat. Bormalla Covid takid gorédé saman 20,000 modot goijjé UN e. Meithilar mazé kurban goríbar no fa ijazot. Baár decór kumbani eggúaye goru moóic 5 miliyon loti kinibó hoói solaiyé hotá. Malaysia tákede ítarallá hóbordari. Hóboror tofsil. Covid-19 aba biyaramor woktót manúic zoma noóibolla sehétor wozarati hókum diyé dé uddúa Mongdor mazé gorur bazaror zoriya manúic zoma óiye buli maincé eteraz gorí hoiyé. Aijja 1 taríkot kurbanilla Mongdor Siddafarar gorur bazarot gelle macór 29 taríkottí 31 tarík fán 3 din gorur bazar soillé. Endilla manúic zoma óibo dé hoói fari gorur bazarolla ijazot di baade eteraz gorédde yián edde somaji duúñre tákar homi óiye dé yián eterazor kabil óiye buli ekzone hoiyé. Asolot kurbani goru kinoiyattí bara saít óigiyé dé manúic bicí óiye dé etolla manúic dhái dhái zoma óiye dé buli Mongdor Covid-19 ottí basibár edde sanda tuaibár komitir sekretari U Win Naing e DMG midiyare hoiyé. Endilla bazar óiye dé yián sinta gorá zaileyó adikari ókkole ijazot diyé dé etolla borái no fare buliyó hoiyé, lekin gorur bazarot manúic zoma óibolla, duúñre duúñre gorí besibálla, mask lagaibálla, buzé dé zuban loi elan goijjé hoiyé. Ar gorur bazarot goru ekzone kinto zailé saít óigiyé dé 20 zon óiye buliyó hoiyé. Gorur bazaroré sehétor wozarar hókum mozin goríbolla hoói raikké buli Mongdor distrik zimmadar U Su Aung e DMG midiyare hoiyé. Gorur bazaroré sibin tayar dhaáiye kanuni thendar loi raikké dé etolla gorur bazar nogoríbolla manáiyo gorí no fare ar dhái dhái manúic zoma óiye dé yiánolla karwaiyo goríbar intezam nái buliyó U Su Aung e hoiyé. Fura Bormat Covid-19 or woktót dhái dhái manúic zoma goré dé ítararé kuduroti afotor babote ain loi karwai gorár mukoddoma goijjé dé asé. Arkanot Covid-19 vairas faraiyé dé 16 zon asé, inti aram ói gom ói giyói dé ancto zon loti asé buli Arkanor sehétor idarattí hoiyé. Rutirongor Cingkali farar mazé militari ókkole bonduk mari mari félaiyé dé faijja ekzon 16 bosóijja U Mong Thung Singor mora lacoré gelle hailla ítaró góror fisé Thattir gañror bútore tuai faiyé. Cingkali farar hañsé Julair 13 taríkor din militari edde AA r mazé larái óiye dé etolla faijja ókkol ze zikká faiyé ikká jan basái dáiye goi hodún dái no fari farar bútore fáñsi táikke. Ei woktót farar bútore militari hodún goli luwai táikke dé U Mong Thung Singoré baáre nelai sinasai bonduk mari mari félaiyé buli fúañti luwai táikke dé Mong Thung Singor bibi Daw U Tin Yun ye nizor suke deikké buli hoiyé. Edin loti U Mong Thung Singor moraré tuai no fai 18 din baade gelle hailla Thattir gañrattí bañc uiththé dé ére saít óigiyé tuai faiyé dé. Lekin Cingkalir mazé militari bonduk maijjé dé yó nái, awam moijjé dé yó nái buli dostur mozin militari torfottí militari hóboror dhaáiyor Mejor Jeneral Thung Thung Yin ye inkar gorí diyé. UNHCR edde WFP ye mili Bormalla Covid-19 vairas asé nái takid gorédé saman 20,000 di zaibo buli Rengunot asé dé UN or hañsarittí zahér goijjé. Vairas takid gorédé saman iín Rengun hawai jañsor maáthor mazé foóñiccé goi. Ziín UN or torfottí Bormar sehétor wozararé dibar asé dé 75,000 or bútottí ek hissá buli hoiyé. UN or poribare Bormar hókumotor Covid-19 oré juwabi amol goijjé dé iínor fúañti ek sullukot furafuri tíyai vairas faráre kabu gorí jan ókkol basai faribálla fura dec hísafe amol gorédde iín joc ar jazbar sáte modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Vairas takid gorédde saman baade zon foti saf sutura zorurot foredde dabai durust ókkol edde oinno zoruroti modot ókkoló camil asé. Yá defarái de vairas takid gorá saman ókkol fozzatot górbar eri di dáiye goi de ítara camil somaj bekkúnore vairas nofará fán basaibár amol gorédde Bormár hókumotoré modot goríba zoruri buli UNHCR or torfótti Bormálla toitta nomainda Mis Cécile Fradot e hoiyé. Bormát bekkúne vairas faráiye de 353 zon asé, inti só zon moijjé hoi sehétor wozarati fakka gorí hoiyé. Aijja fura Bormár zaga bozzagar mazé kurbani goríbar mouka faileyó fozzat óiye de Meithilar mazé e bosór loiyódda kurban gorí nofaredde 7 bosór óiye buli hoiyé. Meithilar mazé somaj dunúwar mazé milzul óiye de uddá hókumotor torfótti aijjó tóka hálotot asé de endilla buzédde etolla kurbani goittó noder buli Meithilar kurbani komitir membar U Win Thing e hoiyé. Komitir torfótti distrik hókumotor ere dorhás goijjé, lekin 29 tarikot boirók matai baade hálot ókkol sai kurbani goríbar ijazot node, zere Covid-19 or háloto camil asé. Ainda zai aiyédde bosór óile ijazot faibo de yián buzái hoiyé. Yuropor kompani uggúaye Bormátti ek bosóre goru 1 miliyonottí 5 miliyon loti kinibálla hotá solaiyé buli Mugguairain januar fala edde elacor idarar zimma asé de elakar Chief Director Doctor Momo Suu ye hoiyé. Ziyán loi sailé bazar bicí dhoóñr ar nelai faribóu de goru ókkol kinibóu de bazaró asé de yían buzá zadde etolla hál goróiya ókkol edde zum goróiya ókkole bicí falilé bicí faida óibou buliyó hoiyé. Mugguairain elaka yían januar falar ham bekkún goríbar behétor zaga ekkán hísafe baár decót defaráibou de goru moic ókkol nize baze fala, zur zabai fala edde faida borabor falon ei tin kisím loi borabor óile defarái faribóu buliyó hoiyé. Íin baade baár decót defaráibou de goru moic sela óile 5 bosóijjar uore ówa foribóu buli hoiyé. Mugguairaingot baár decót goru moic defará de kompani sairgúa asé. Ehón sela goru uggúar dam 5 lakottí 20 lak foijjonto dam asé buli hoiyé. 2018 mazé goru moic baár decót defará ek bosór tojuruba hísafe goijjé de ere decór amodoni 500 miliyon dholar loti óiye. Aijja 1 tarikottí cúru gorí SOP ain mozin fura Malaysiat asé de manúic jam óde zaga ókkol, ham ókkolot, rasta gañra, garí ókkolot, rastat aáza goré de ere uddúa mask no lagai aáza goillé zoribana hísafe 1000 ringgit diya foribóu. Zoribana ada gorí no faré de ei surotot akérit adalotot tuli dóri bon gorí erit fare. Malaysiat asé de Bormar manúic ókkol baáre neilte mask ore zeéne fare ene lagaibálla húciyar gorí diya zar. Yían óiye de Arsenal Aung or report.